Today I'm eating something very special. Aji moi khai ase luxury food. Etu khan luxury tu North East te bahar thaka manu khan nimite hobo, especially Nagaland nimite tu iman easy nohoi pabole. Moi khan ke kapra, burger, pizza, etu khan eku nalage. Etu koi luxury food. Etu paile tu matlab tu matlab ki kobo na. Do you wanna know what is that? Soybean pa bana la ase. Akhuni jhol. Rice aru akhuni jhol. Etu khale matlab to ki hobo? Sabole iman simple na? It look very simple, but it's very tasty. It's not easy to get anywhere. Kote bi pabole iman easy nai. Delhi te pabo apni, Munirka te, INA te, Sikandarpur te, hoile bi outside Delhi, it's very difficult. Mumbai te pabole iman dikdar ase. Ase ekta jaga, Santa Cruz koina, tate pai. Hoile iman easy para napai. Dehradun te toh manu toh jana bi najane etu ki ase. Moi Dehradun te thake toh na. Manu na janai najane etu ki ase. Kiba gundai ase, ki banai ase koi. Tahan ki janibo, luxury food.